Tekomarã. Guaraníme niko joheipyre he'ise mba'e ipotĩmbyréva térã máva ipotĩmbyréva. He'iséva avei upe mba'e térã máva iky'ahague ha upéi ojejohéi ha ipotĩjeyha. Guaranikuéra apytépe upe máva térã mba'e iky'ávape oje'e mba'e térã máva hekomarãva. Ha ichupekuéra hi'ãite rehe hekove potĩ ha ndaiky'ái, akóinte omba'apo ijehe, iñe'ẽre ha hekove rehe ha upéicha rupi avei ojeporeka akóinte upe yvy marãe'ỹ rehe. Tekomarã niko añetehápe ombyai yvypóra ha tekoaty rekove. Heta jey peteĩnte upe tapicha hekomarãva ha upéva omomarãma ijykeregua, hogaygua, itáva ha hetã. Memetenunga oñehendu ojekopíramo mburuvicha hekomarãva rehe ha ojekopi avei yvypóra aty, táva térã tetã hekomarãva rehe. Ha ndareíri, añetehápe upe tekomarã ombyai, ombohasy ha omongy'a maymavete tapicha hekopotĩ ha oñeha'ãvape ikerayvoty rehe.